Je veux pas rater l'after foot. Je le mets à fond quand je suis sur la route. Comme Rotten, pied au plancher. Non, je veux pas rater l'after foot. Je me sens comme au bistrot quand je les écoute. Avec mes potes et ma rebier. Le taulier du rat, c'est Gilbert Bribois. C'est Ariane Robben avec des pieds en bois. Il attire les meufs avec des trucs de fou. Un trail à carabag ou des steaks de tofu. Le vénère du groupe, c'est Daniel Riolo. 1m50 de nerf et d'osso bucco. C'est le dernier mouillé quand il est sous la douche. Mais il est né avec une calage dans la bouche. Non, je veux pas rater l'after foot. Je le mets à fond quand je suis sur la route. Comme Rotten, pied au plancher. Oh, oh non, je veux pas rater l'after foot. C'est eux les meilleurs, y'a aucun doute. C'est eux qui le disent, on sait que c'est vrai. On aurait dit Eddie Mitchell sur la fin. On regrette encore Marc Ambrosiano. C'est la Madame Irma de la plage du Prado. Il nous l'avait dit pour Atem Ben Arfa. C'est Messi, Chiellini, Cesare, Toustra. Jeff Perez, c'était la télo de la bande. Un Woody Allen qui a mangé trop de viande. Il paraît de Sitchef et de Led Zeppelin, de ACDC et de Chris Makino. Je veux pas rater l'after foot. Je le mets à fond quand je suis sur la route. Comme Rotten, pied au plancher. Non, je veux pas rater l'after foot. Je me sens comme au bistrot quand je les écoute. Avec mes potes et ma rebier. Fred Hermel, il analyse trop bien les buts, même s'il les voit dans des bars à vin. Le Camp Nou Bernabéu, c'est bien sympa, mais au niveau ambiance, c'est pas la Jonquera. Celui qui nous manque, c'est Florent Gautreau. S'il allait plus vite, on l'appellerait Gogalo. Il a toujours eu l'amour des bourrins. C'est sûrement pour ça qu'il aime la Ligue 1. Je veux pas rater l'after foot. De Koh-Lanta, ben, j'en ai rien à foutre. Moi, c'est Gilbert, mon totem. Oh non, je veux pas rater l'after foot. Oui, il y a un goût de pesto dans la choucroute. Oui, mais c'est pour ça qu'on l'aime. Bravo!